K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ab'ihomaq jun chik li jaljookil ru aatin: jun li winq aj eechal junkab'al kiraw jun siir x'uub', kixsut chi koral, kixb'ek aran jun xyatz'leb'aal uub' ut kixyiib' jun li kab'l cho'q re laj k'aak'alenel. Kixk'e chi to' reheb' laj k'alom ut koho chi najt. Naq kiwulak xq'ehil xch'oqb'al li uub', kixtaqlaheb' li xmoos rik'ineb' laj k'alom re tixk'ul ru li awimq. A'ut eb' laj k'alom ke'xchapeb' li moosej, ke'xteni li jun, li jun ke'xkamsi, ut li jun chik ke'xkuti chi pek. Kixtaqla wi' chik junch'oleb' li xmoos, naab'aleb' chik chiruheb' li ke'taqlaak xb'enwa, ut jo'kan ajwi' ke'xb'aanu reheb'. Sa' roso'jik kixtaqla li ralal rik'ineb': «Li walal te'roxloq'i», chan sa' xch'ool. Ab'an eb' laj k'alom, naq ke'ril li alalb'ej, ke'xye chirib'ileb' rib': «A'an a'in li taa'eechaninq re li ch'och'. Kimqex, qakamsiiq ut qeechanihaq li xch'och'». Ke'xchap, ke'risi sa' li awimq ut ke'xkamsi. Naq taak'ulunq laj eechal re li awimq, k'aru tixb'aanu reheb' laj k'alom a'an? Ke'xye re: Eb' a maa'us aj k'alom a'an tixsacheb' chi junajwa ut tixk'e chi to' li xch'och' reheb' jalan chik aj k'alom re naq te'xtoj ru li rawimq sa' xq'ehil. Kixye li Jesus reheb': Ma maajun wa eerilom sa' li Santil Hu? Li pek li ke'xtz'eqtaana eb' laj kab'lanel, a'an li kikanaak cho'q xnimal ru pek sa' li kab'l. A' li Qaawa' kib'aanunk re a'in, ut a'an sachb'ach'oolej chiqu. Jo'kan naq ninye eere naq li xnimajwal awab'ejihom li Yos taamaq'e'q cheru ut taak'ehe'q re jalan chik tenamit re naq taa'uuchinq chi us. Naq ke'rab'i eb' li jaljookil ru aatin li kixye li Jesus, eb' li xb'eenil aj tij ut eb' laj Pariseey ke'xtaw ru naq chirixeb' a'an yo chi aatinak. Ut ke'xsik' chan raj ru xchapb'al, ab'an ke'xxiwa ruheb' li tenamit, xb'aan naq a'an propeet chiruheb'. Raatin li Qaawa'.